Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Цхинвалы ӕрцыд ӕвирхъау цау. Фыдмардӕй амардтой ӕнудӕсаздзыд лӕппуйы. Райгуырӕн бӕстӕ радон хӕрзаудӕн ӕххуыс райстой сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг ирон хӕстонтӕ. Хӕдбардзинады акт райсыны боны цытӕн концерт сарӕзта Битеты Павелы номыл музыкалон скъола. Президент Гаглойты Алан уыд Дзауы районы Синагуры хъӕуы, ныхас кодта цӕрджытимӕ, базонгӕ сын сӕ проблемӕтимӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма федта Эрцъойӕ Синагурмӕ цӕуӕг фӕндаджы арӕзтадон куыстытӕ. Президент Гаглойты Алан Синагуры хъӕумӕ инспекцион балцы фӕлгӕтты бабӕрӕг кодта Эрцъо-Синагуры фӕндаджы арӕзтад. 700 метры фадыгыл куыст цӕуы фӕндаг фӕуӕрӕхдӕр кӕныныл. Автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы фӕдыл комитеты сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Алан куыд банысан кодта, афтӕмӕй куыстытӕ ӕххӕст цӕуынц графикӕй раздӕр. Мӕ номер ваша сестра. Наш участок где-то примерно 700 метров мы Фӕлӕ ну ам куыстсӕу техника джызайду фӕлӕ иннӕрӕтты Nem, иннӕрӕтты нӕ, мӕнӕ график нӕ, мӕнӕ графикӕй сӕмӕй ма соцтабат кӕн. Главный нӕ ну отсыпка, ма куыстсӕлиттӕ джастӕккӕрӕн ихсӕскамасус. Titteket fendagul trubata vittomatirant ellaszám, Uzsi захабеккекерусти. Ulshidarkadam Эрцъо-Синагуры фӕндаджы арӕзтад райдыдта фарон. Ӕппӕт куыстытӕ хӕс цӕуынц Инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты. Арӕзтадон объект дих у цалдӕр хайыл, уыцы иу рӕстӕджы арӕзт цӕуынц ног хидтӕ дӕр. Фӕндаг асфальт нӕ фӕлӕ джудо низ. Ма офтел когодикан нишпойдаст. Нишпойдаст итхей мамзамаги кеос мидвен, вала иенкте дастигот кен. Ма ам парапет вообще фисафчини. Ма экскаватор хофамаца факолджин даламата. Мензан мана проектировщик на дорожурджиста. Ма обзамения шигананже законным способом. Их шай мана фандаган тас асфальт. Асфальт Асфальт аз кам карун кам асфальт фандаг кам хор фандаг матан. Ду асфальт таразина. Э по проекту шацони якти. Ма умай ордам шабустон сипка дороги. Ма мохахшо камдар варам кашен не нужны. Витхема проектировщик-та не учитывали тот факт, что он земаге киасид, он бульдозер крбоска, цафа колджин. Околджин. Маджман асфальт саразан нафаш. Мяне моттот согиджин. Уя, офтанай маца бту мосодан. Мана кам дай так футбол. Тасов. Удо севарджиста. Аразджытӕ ӕххӕст сты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникӕйӕ дӕр. Цӕмӕй арӕзтадон куыстытӕ цырддӕр темптӕй цӕуой, уый тыххӕй объекты прораб бахатыд президентмӕ, цӕмӕй фӕндагыл машинӕтӕ змӕлой сӕрмагонд арӕзт графикмӕ гӕсгӕ. Уый фӕстӕ нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг бабӕрӕг кодта Синагуры хъӕуы. Цалдӕр боны размӕ басыгъдысты рухсы трансформатортӕ. Уыдон басыгъдысты, стыр рухс кӕй рацыд, уый фӕстиуӕгӕн. Хъӕу баззад ӕнӕрухсӕй. Зиан ма ӕрхаста хӕдзарон электрон техникӕйӕн дӕр. Уымӕй дарддӕр ма хъӕуы цӕрӕгӕн токӕй фӕмардысты йе ставд къахфос. Куд мана шимо хастод ёфта гарахта гарахта кутто. Ма рогап кутун тама ма орт хуоттуна со бунта фашайвожи куттун. Ма бошутар вокс ма нөжүнэ карах кутто ма тора куп кутто. Ма бентуэн сэрди ма чэрховдиэд сучик. Боны дӕргъы Дзауы районы энергоресурсы кусджытӕ архайдтой хъӕуы рухс баиу кӕныныл. Уыдон Гаглойты Аланӕн ныфс бавӕрдтой, абон изӕры хъӕуы цӕрджыты хӕдзӕртты рухс кӕй ссудздзӕн. Раивтам проходный, раивтам, автомат, раивтам. Сыгъдыдысты. Ма хадунан иш кумасарос. Хадун. Ивц. Ив. Сашосастаг маравичс. Коримава чеган да сума сама Кадротчистам хидун. Рухс. Хом бноте зарасучи. Хом. Фала лалокау. Вошатав сучини. Банысангонд куыд ӕрцыд, афтӕмӕй рухсы трансформатортӕ сты хӕлд ӕмӕ сӕ хъӕуы раивын, цӕмӕй ахӕм аваритӕ мауал ӕрцӕуа. Гаглойты Алан бахӕс кодта Дзауы районы сӕргълӕууӕгӕн, цӕмӕй ацы фарстыл бакусой. Уый фӕстӕ президент байхъуыста хъӕуы цӕрджытӕм цы проблемӕтыл ӕмбӕлынц, уыдонмӕ. Цалдӕрӕй сӕ бахатыдысты президентмӕ, цӕмӕй сын баххуыс кӕна цӕрӕнуӕттӕ саразыны фарсты. Рухсӕй дарддӕр ма уӕ тынгдӕр цы тыхсын кӕны, уӕ? Мӕн лично цы тыхсын кӕны, мӕн Иванта Николаевнайӕн дӕр загътон, хӕдзар мын нӕй. Ӕз лӕууын уже ортӕ 15 годӕй фӕстӕмӕ лӕууын ӕз очереды. Ашы зымӕг дӕр джи афтӕ тыххӕй тӕжы фӕнды дормӕллӕ фӕндонмӕллӕ. Тӕжы Синагуры цӕрджытӕ президентӕн фехъусын кодтой, ӕхсӕнадон транспорт хӕлд кӕй у. Йӕхи рады президент бахӕс кодта, цӕмӕй сын хицӕн ӕрцӕуа, ӕндӕр нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм транспортон фӕрӕз. Адӕм нӕм хъуыдагӕн уыйас нал и, мӕ уын уымӕ гӕсгӕ иу уазик ссардзыстӕм Къоиса. Мӕнӕ Къоисайӕн сӕхӕм радта таблеткӕ уазик. Мӕ йыл аккуратно скӕрджыстут, мӕ бакодтам. Цалцӕг ма ӕрцӕудзӕн тагъды хуызы машинӕ дӕр. Хъӕуы цӕрджытӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой президентӕн йӕ хъусдарды тыххӕй. Биазырты Стелла, Харебаты Арнольд, Медойты Ренат, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Цхинвалы хисӕрмагонд хӕдзӕрттӕй сӕ иуы ссардӕуыд ӕвзонг лӕппуйы мӕрдон буар. Бынатмӕ бацыдысты мидхъуыддӕгты министрад ӕмӕ прокуратурӕйы фӕдагурӕн оперативон къордтӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй уый амардтой фыдмардӕй. 2004 азы гуырд республикӕйы ӕмбӕстаджы амарыны фӕдыл генералон прокуратурӕ бакодта уголовон хъуыддаг. Уагъд цӕуынц фӕдагурӕн мадзӕлттӕ. Ӕмӕ абон фӕдагурӕн куысты тыххӕй парламенты сессийы депутаттӕн хыгъд радта мидхъуыддӕгты министры хӕдивӕг урӕд ӕрцыдысты, зӕрдӕ кӕцы ӕртӕ адӕймагмӕ фехсайдта, уыдон. Хуссар Ирыстоны ӕрцахстой цалдӕр адӕймаджы, кӕцытӕ аххосджын цӕуынц, знон изӕрӕй Цхинвалы цы ӕвзонг лӕппуйы марды ссардтой, уый амарыны хъуыддаджы. Ацы информаци абон фехъусын кодта мидхъуыддӕгты министры хӕдивӕг Мамиты Эрислав депутаттӕн сессийы рӕстӕджы. 8:30 вечера был поступило сообщение в МВД, что нашли труп по улице Кирова, 3. Выехала опергруппа в составе следователей прокуратуры, оперов, экспертов, криминалистов из МВД, из ИКЦ тоже. Был обнаружен труп некого Тигиева Станислава, 19 лет, проживающего по тому же адресу. Труп был связан наручниками с Мя как-то просто наручниками связан был с ним. Более 3 дней там пролежал. Ну, сейчас в данный момент ведется ОРМ по установлению. Сейчас задержаны 3 подозреваемых по этому факту. Изымается вся, вещдоки изымаются, проводят обследование, экспертиза Шавенч. Взято очень много материалов биологических, и которые нам, чтобы узнать причину смерти и когда он умер. Мы пока не знаем. Может, так я вскрытие трупа, чтобы узнать причину смерти. Генералон прокуратура бакодта уголовон хъуыддаг ӕнудӕсаздзыд Тыджыты Вячеславы амӕлӕты тыххӕй. Ныридӕгӕн уагъд цӕуынц ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзӕлттӕ, цӕмӕй цы ӕвирхъау цау ӕрцыд, уый аххосӕгтӕ бӕрӕг ӕрцӕуой. На данный момент сотрудники МВД изымают видеозаписи по всей наканной дороге, чтобы мы отследили пункт, когда, потому что он в субботу вечером больше не отвечал на телефонные звонки матери. Мать живет в Ленингорске, в поселке Ленингор. Мям телефон носит стоят. Мы просто не знаем, как больше их хажам. Сейчас для нашего Остака изымаются полностью все материалы, имущество Кирова, Энгалдар, по Московской, да, Суворов, Энгалдар, Канам и изыматься. Что думаю, что к вечеру мы будем, же картина будет ясна, когда и что было, что случилось. Задержан же, да, один из него бывший, один друг, а другой просто родственники. Там идет спор по, вообще между Ямодом и Афридой есть Оксаной. Спор идет по разделу Хажар Бихкана. Да, наследство. И у них были очень натянутые отношения. Сессийы рабадт дарддӕр ӕрцыд социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы фарстытыл ӕрдзурынӕй. Уымӕ уӕлдай ма депутаттӕ снысан кодтой арбитражон тӕрхондоны тӕрхонгӕнджыты. Ног сӕрдарӕй ӕвзӕрст ӕрцыд Лалыты Ирина. Депутаттӕ ма разыдзинад равдыстой, цӕмӕй Ӕлборты Мадина, Гойаты Роман ӕмӕ Тедеты Оксана ӕвзӕрст ӕрцӕуой арбитражон тӕрхондоны тӕрхонгӕнджытӕй. Сӕ кандидатурӕтӕ сын парламентмӕ бавдыста президент Гаглойты Алан. Закъондӕттӕг органы сӕргълӕууӕг Ӕлборты Алан раарфӕ кодта тӕрхонгӕнджытӕн ӕмӕ сын загъта ӕнтыстджын куысты фӕндиӕгтӕ. Очень бы хотелось, чтобы вы на самом деле вместе с командой Во благо Южной Осетии поработали. Поздравляю вас. Республикӕ Хуссар Ирыстоны фӕндагон фонды фӕдыл закъон ӕмӕ зӕххыты хай фидыны закъон парламентаритӕ банымадтой куыд йӕ рӕстӕг кӕмӕ фӕцис, ахӕмыл. Афтӕ ма депутаттӕ байхъуыстой Национ банчы сӕрдары хыгъдмӕ. В Национальном банке 15 структурных подразделений, в том числе три дополнительных офиса. Это дополнительные офисы по районам в Ленингорском районе, в Заурском районе и в Знаурском районе. После сложившейся эпидобстановки в 2020-2021 году, к сожалению, банковские школы и Центрального банка, они не возобновили очное обучение, поэтому сотрудникам Национального банка пришлось проходить дистанционное обучение. За отчетный период дистанционное обучение прошли 12 сотрудников. Парламентаритӕ ма ӕрдзырдтой ахӕм фарстатыл, куыд Ирыстоны историйы чиныг рауадзын, афтӕ ма Дӕллаг Зӕрӕмӕджы контролон уадзӕн пункты пробкӕты фӕдыл. Четкъоты Регина, Коцты Заринӕ, Гаглойты Ацӕмӕз, информацион рауагъд Абон. Уӕлвӕткон уавӕрты министр Гасситы Ибрагим мӕсӕлӕй тел арвыста Уӕрӕсейы уӕлвӕткон уавӕрты министр Александр Куренковы номыл ирвӕзынгӕнӕн операциты центры саперты трагикон амӕлӕты тыххӕй. Гасситы Ибрагим куыд банысан кодта, афтӕмӕй Хуссар Ирыстоны уӕлвӕткон уавӕрты министрад ӕмӕ центр Лидеры хсӕн ис рагон хӕларадон ахастытӕ. Зӕгъгӕ, къорды архайды фӕрцы 2008 азы августы хӕсты фӕстӕ уыдон фӕрцы не рцыд гуманитарон катастрофӕ. Бирӕ хӕттыты Лидер нӕ республикӕйы территори сыгъдӕг кодта рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕй. Цхинвалы район хӕрзаудӕн ӕххуыс арвыста сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг ирон хӕстонтӕн. Хӕрзаудӕн уӕз ӕмбырд кӕныны хъуыддаджы активон хайад райстой районы цӕрджытӕ. Хӕстонтӕн арвыстой ирон цыхт дӕр. Дӕстон гуманитарон ӕххуыс ныххӕццӕ ирон хӕстонтӕм, кӕцытӕ хайад исынц Уӕрӕсейы сӕрмагонд хӕстон операцийы. Ӕххуыс ӕрвыст ӕрцыд Цхинвалы районӕй ӕмӕ аласта районы сӕргълӕууӕг Бӕззаты Инал. Гуманитарон ӕххуыс тымбыл цыд районы алы хъӕуты. Цӕрджытӕ равдыстой стыр активондзинад ӕмӕ цалдӕр бонмӕ ӕртымбыл кодтой ӕппӕт гуманитарон ӕххуыс. Адӕм хастой хӕлцадон продукттӕ, алыхуызон консервтӕ, мыд, цыхт, афтӕ ма сын аластой минералон дон дӕр. Мӕн сӕ боны дыгдон стымбыл кодтой, коробкӕты сӕ нывӕрдтой, сӕртӕ сӕ кодтой, мӕ алчидӕр йӕ коробкӕйыл йӕ хъавӕн уым ныффыста. Коробкӕты мидӕг даже уыди сывӕллӕттӕн чи писмотӕ нывӕрдтой пожеланитимӕ, саламы, чыхты юнгал дӕр. Бӕззаты Инал банысан кодта, гуманитарон ӕххуыс тымбыл кӕнын уынаффӕ ист кӕй ӕрцыд хъӕууон администрациты сӕргълӕуджытимӕ иумӕ. Тымбыл ма ӕрцыдысты ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр. Уыдонӕй та ӕлхӕд ӕрцыдысты газы пецтӕ, рацитӕ, электрогенератортӕ. Нӕ, нӕ куыстӕй дӕр тымбыл кодтам сельсоветы, мӕнӕ именно госслужба чи не то что госслужба, нӕ дӕр адӕмӕй дӕр, нӕм бирӕ чидӕртӕ фӕкостӕччӕгӕн, кӕмӕн фӕхъостиат, кӕмӕн сӕ бон уыди гыццыл ӕхсӕй фӕрӕзтӕй дӕр. Мӕ цнудынӕй та балхӕдтам рациатӕ, юртӕ, движок, газы печтӕ, мӕнӕ именно однокомфортнитӕ куысты гыццыл балӕттӕ сӕ нывӕры ахӕмтӕ. Носкитӕ, сидӕртӕ, сидӕртӕ, ну нӕ бон сӕ нӕ хӕссыдысты. Хӕудун балхӕдтам афтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ довольны уыдысты. Рациатыл башин кодтой, движоктыл дӕр, усы печтыл дӕр, фӕлӕ самитынг дӕр сӕм фӕшин кодтой туа, гаджикайыл, дамазы цънилитыл. Къордты командиртӕ ӕмӕ хӕстонтӕ сӕхӕдӕг дӕр загътой бузныджы ныхӕстӕ Цхинвалы районы цӕрджытӕн ахӕм ӕххуысы тыххӕй. Цӕуын бынаты байуӕрстам къамазтыл, ӕрбасыдысты дыууӕ къамазтыл, колхозтӕн чъребаг номертимӕ, иуылдӕр сӕ форма ирон тырысатимӕ. Ну, бодри лӕппутӕ иуылдӕр иуӕндӕр ахӕм фӕлладгъуыз нӕ уыди иннӕ. Сӕ настроенитӕ хорз уыдысты иузӕрдӕй. Ацыл цӕуын ма дих кодтам. Бӕззаты Инал бузныджы ныхӕстӕ загъта районы цӕрджытӕн, афтӕ ма Козаты Юрийӕн, кӕцы ирон хӕстонтӕн арвыста 130 килойы бӕрц ирон цыхт. Четкъоты Регина, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд Абон. Битеты Павелы номыл дыккӕгӕм музыкалон скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕн уыд хыгъдон концерт. Фыццаджыдӕр бӕрӕггонд цыд ахуыры азы дӕргъы бакӕнгӕ куыст. Концертмӕ хуынд ӕрцыдысты хицауады уӕнгты дӕр. Битеты Павелы номыл Цхинвалы дыккӕгӕм музыкалон скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕн ацыд стыр хыгъдон концерт. Мадзал уагъд ӕрцыд республикӕйы хӕдбардзинады акт райсыны бонмӕ. Концертмӕ фӕуазӕг сты хицауады сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Джиоты Алан, президенты ӕххуысгӕнӕг Гаглойты Николай, Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Зозиты Эдуард, культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Тасойты Инал. Уазджытӕ азылдысты ахуыргӕнӕн хатӕнтыл ӕмӕ сӕхи цӕстӕй федтой бӕстыхайы ӕдзӕллаг уавӕр. Больше 25 лет мы просим обратить внимание на здание нашей школы, которое находится в очень нехорошем состоянии, в аварийном состоянии. Но, тем не менее, мы каждый год проводим несколько концертов. Из-за того, что у нас нет условий провести один большой концерт, у нас помимо сегодняшнего концерта будет еще 4 небольших концерта, потому что у нас зал не вмещает количество желающих побывать на концерте, и поэтому наш зал не вмещает ни детей, ни родителей, и поэтому вот так придумали в течение конца мая и начала июня мы еще проведем несколько концертов для того, чтобы родители могли прийти и послушать своих детишек. Ацы бӕстыхайы музыкалон скъола архайы 1995 азӕй. Бӕстыхай у аварион уавӕры. Бахъыгдард 2000 азы хӕсты рӕстӕджы ӕмӕ цалдӕр азы размӕ та хъармгӕнӕн системӕ кӕй фехӕлд, уый аххосагӕн ӕрцыд бынтон ӕдзӕллаг уавӕрмӕ. 2010 азӕй фӕстӕмӕ скъолайы разамынад хаты алы инстанцитӕм, цӕмӕй сӕ аварион бӕстыхай ногӕй арӕзт ӕрцӕуа. Очень большой район, район улицы Целинников, Мамсурова, Шанхая, район 12-й школы. Каждый сентябрь приходят родители и умоляют нас Мы отправляем их обратно, потому что мы не помещаемся здесь сами. И у нас вот такие классы в ужасающем состоянии. Дыккӕгӕм музыкалон скъолайы ахуыр кӕны 200 сывӕллонӕй фылдӕр. Хыгъдон концерттӕ музыкалон уагдонӕн вӕййы аз дыууӕ хатты. Скъолайы архайы авд хайады. Абоны концерты хайад райстой се ппӕты ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр. Дыууынӕм майӕ йӕ 75-ӕм азы юбилей нысан кӕны Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Харебаты Тимур. Уый цытӕн скъолайы хоры хайады ахуыргӕнинӕгтӕ сӕххӕст кодтой зындгонд зарӕггӕнӕджы зарджытӕй сӕ иу. Бацӕттӕгонд мадзал стыр тӕлмӕнтӕ ныууагъта уазджыты зӕрдӕты. Бузныджы ныхӕстӕ ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ сахуыргӕнинӕгтӕн загътой республикӕйы уазджытӕ ӕмӕ хицауады сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Джиоты Алан. Сказать, что лично для меня была большой неожиданностью, что у нас так много мальчиков сегодня в музыкальной школе учатся. В мое время это было иначе. И мне хотелось бы сказать, что пройдут годы, и поверьте мне, возможно, вы не станете великими музыкантами, с годами, может быть, все реже и реже будете подходить к инструменту, но вы никогда не пожалеете о том, что вы делаете сегодня. Я не все слова понимаю по-осетински, вы разговариваете, тут девочки читали стихи, но вы знаете, я поняла, мы как будто говорили на одном языке. Они передавали свои чувства, и эти чувства были во мне, я это чувствовала. Вы не представляете, это просто нечто. Тыбылты Эльвира, Остаты Зауыр, Кумарихтат Фатима, информацион рауагъд абон. Стыр ирон ахуыргонд Гӕбӕраты Никъалайы номарӕны фӕдыл конференци арӕзт ӕрцыд Зонад-иртасӕн институты. Институты зонадон кусджытӕ бакастысты докладтӕ. Арӕзт ӕрцыд ахуыргонды монографиты равдыст. Зонад-иртасӕн институты уагъд ӕрцыд зонадон конференци. Ирон ӕвзаджы дӕснытӕ бацӕттӕ кодтой докладтӕ ирон кафедрӕйы профессор, филологон зонӕдты кандидат, ирон ӕвзаджы чингуыты ӕмӕ монографиты автор Гӕбӕраты Николайы зонадон фӕндагыл. Конференци уагъд ӕрцыд ирон ӕвзаджы бонмӕ. Мадзалы райдианы залы бадджытӕн равдыстой видеоролик, кӕцы нывонд ӕрцыд ирон ӕвзаджы патриархӕн. Уый фӕстӕ байхъуыстой профессор Битарты Зояйы докладмӕ. Бӕрӕгбон сбастам мах, ома абоны бӕрӕгбон сбастам Ирыстоны ахуыртӕй иумӕ дӕр абарӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм ӕвзагиртасӕг, пародист, ирон ӕвзаджы сыгъдӕгдзинад хъахъхъӕнӕг, зондамонӕг, куырыхон ӕмӕ ӕцӕг интеллигент йӕ хъуыды нывӕндынӕй ӕмӕ йӕ ахастӕй дзурӕгимӕ. Стыр адӕймагӕн стыр кад хъӕуы. Махӕн уый не нтысы. Фӕлӕ уал абон ацы кадджын адӕймагӕн ӕрдзурдзыстӕм йӕ сӕйраг куыстытыл нӕ, фӕлӕ йӕ куыстытӕй цы чысыл афтӕ лӕппын хъуын чи рахаста, уыдон. Доклады дзырд цыд, бирӕ азты дӕргъы Гӕбӕраты Николай кӕй уыд зонад-иртасӕн институты ирон ӕвзаджы хайады сӕргълӕууӕг. Уый хисӕрмагонд къухдариуӕгады бын арӕзт ӕрцыд ирон ӕвзаджы ӕмбарынгӕнӕн дзырдуат, кӕцы рацыд цыппар томӕй. Гӕбӕраты Никъала зонадон бындур ӕрӕвӕрдта ирон ныхасы культурӕйӕн, йӕ раиртасынӕн, йӕ сахуыр кӕнынӕн. Махӕй алкӕцыдӕр хорз зоны, ныхасы культурӕ кӕй у ӕвзагзонынады сӕрмагонд хай. Уый у раст, дырыс, аив ӕмӕ ӕлвӕст ныхасӕй пайда кӕнын, куыд дзургӕ-дзурын, афтӕ фысгӕ-фыссын дӕр. Йӕ зонадон куыстытӕ ӕнцой кодтой лексикологи, фразеологи, ныхас саразын, морфологийы бындуртыл. Уый йӕ фӕстӕ ныууагъта 100 зонадон куыстӕй фылдӕр. Афтӕ ма организацигонд ӕрцыд равдыст, цыран ӕвӕрд ӕрцыдысты чингуытӕ, къухфыстытӕ, ахуыргӕнӕн ӕрмӕг. Кокойты Анжела, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. 101 азы размӕ арӕзт ӕрцыд ногдзӕутты къорд, уӕдӕй нырмӕ ӕнудӕсӕм май нымад уыд уыдон бӕрӕгбоныл. Уый банысан кодтой фӕндзӕм скъолайы цыран 2008 азӕй фӕстӕмӕ фӕзынд ногдзӕутты къорд. Товарищ председатель Совета дружины, первый отряд имени Грищика Санакоева, девиз которого Ирон зӕгъ фидӕн, ирон зӕгъ нӕ мад, сӕрибар нӕ цардӕн ӕнустӕм. Ногдзауты змӕлд ногӕй кӕм сӕндидзын кодтой, уыцы ахуырадон уагдӕттӕй сӕ иу у фӕндзӕм астӕуккаг скъола. Ахӕм хъуыды фӕзынд 2010 азы хӕсты фӕстӕ ӕмӕ йӕ сӕйраг нысан уыд сывӕллӕтты ӕрбаиу кӕнын. Скъолайы архайы цалдӕр къорды, алкӕмӕн дӕр сӕ ис йӕхи девиз, фӕлӕ сӕ иу кӕны иу хъуыддаг: растӕй архайын, хорз хъуыддӕгтӕ аразын ӕмӕ ӕрмӕстдӕр иттӕг хорз ахуыр кӕнын. Ногдзӕутты рӕнхъыты чи ис, уыдонӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта ацы скъолайы директор Туаты Мадинӕ. Афтӕ ма уый схорзӕхджын кодта ӕрӕджы нӕ республикӕйы цы ӕфсӕддон-спортивон хъазт Зарница уагъд ӕрцыд, уым чи рамбылдта, уыцы сывӕллӕтты ӕмӕ ахуыргӕнджыты, кӕцытӕ сӕ хайбавӕрд бахастой фӕуӕлахизы хъуыддагмӕ. Особенно мне приятно сейчас на нашей линейке видеть наших зарничников, которые достойно выступили и достойно победили. Я тебя поздравляю. Бӕрӕгбонон изӕрмӕ ӕрбахуыдтой президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Джиоты Аэлита ӕмӕ Коммунистон партийы Цхинвалы горӕты комитеты нымӕрдар Гӕджиты Улянайы. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, рӕстӕджы ногдзауты организаци сырӕзты хъуыддаг хуымӕтӕджы нӕ уӕд, уымӕн ӕмӕ ногдзӕутты рӕнхъытӕм ӕрмӕстдӕр истой хорз хъуыддӕгтӕ чи вдисы, хорз чи ахуыр кӕны, ахӕм сывӕллӕтты ӕмӕ уый та мах хъуамӕ ӕмбарӕм. Желаю вам, чтобы вы всегда были на страже Родины, горячо любили Родину, изучали ее историю, помнили все хорошее, то, что нам оставили наши деды и прадеды, и всегда были первыми в рядах нашей республики. Я немножечко перенеслась в ту эпоху, когда я была в вашем возрасте. Для каждого ребенка, для каждого человека, который только-только растет и учится чему-то, для него самое главное идеология. И мы, вот наше поколение, именно воспиталось на той идеологии пионерии, как принципы были самые человечные. И мы, вот взрослые, хотим передать эти принципы вам. И я так, мне очень приятно, вот, что эта школа образцовая, и она поддерживает этот дух, потому что это дух единения. Бӕрӕгбоны цытӕн бацӕттӕ ӕрцыд бирӕ аив музыкалон номертӕ дӕр. Позабыто все на свете, сердце замерло в груди, только небо, только ветер, только радость впереди. Только небо, только ветер, только радость впереди. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ӕрвылаз дӕр ногдзӕутты рӕнхъытӕ кӕй фӕфылдӕр вӕййынц, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕтты фӕнды хорз хъуыддӕгтӕ аразын, цӕмӕй сӕ исой цӕвиттон. Абон дӕр та ногдзӕутты рӕнхъытӕм райстой цыппӕрӕм кълӕсты хуыздӕр ахуыргӕнинӕгты. Уыцы сывӕллӕтты активон хайад фӕисынц скъолайон ӕмӕ республикон мадзӕлтты, феххӕст кӕнынц ӕхсӕнадон куыстытӕ, ӕмархайд кӕнынц республикӕйы фӕсивӕдон ӕмӕ ӕхсӕнадон организацитимӕ. Сырх галстуктӕ ахуыргӕнинӕгтыл бабастой мадзалы уазджытӕ ӕмӕ ацы скъолайы рауагъдонтӕ. Ацы аз ма скъолайы сырӕзт комсомолты организаци дӕр. Оттаты Алена, Остаты Зауӕр, Тататы Оксана информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ цӕстбонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 10, уардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕ цӕстбонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы та 9, уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ цӕстбонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы та 8, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ бонӕй 21 градусы, ӕхсӕвы та 9. Уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ бонӕй 21 градусы, ӕхсӕвы та 10. Уардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.